Осы айта кететін артта өсіп келе жатқан кішкентай жастар, сендер жаман жолға еліктемей, осы көп байқаймын кейін кездерде арақ, темекі, көшедегі жаман істерге көп әуес. Ондай болмаңдар. Қарапайым ғана мысал, кеше ғана 19 жасар бала әлем чемпионы болды. Вот, міне сендерге нақты дәлел. Жігіттер, спорт, спорттың арқасында сендер жаман адам болмайсыңдар. Одан да спорт залға тренировка істеңдер. Мені көбіне жаңа актер ретінде танып кетті ғой. Негізінде мен бұрын төбелескем жаңа айтып жатыр. Мен актер ретінде дейді. Осы киноға келіп, осыншама жетістікке жетіп атқанның бірі осы әрине осы спортқа қатысқанның арқасында. Жігіттер, спортқа айналысып, жақсы азамат болайық. Қазақ елі, сеніңіз құтты болсын.